Mission Mudia Song Tumpen Kecheng Si Executive Amai Kang Nipot. Mission Mudia Song Tumpen West Karbenglong District Arlo Prek Chama Constituency Arlo along Mission Mudi Committee Sengpon Bombang Bomsi Pini Rongkhang Constituency Arlo Borthol Maya Hongjai Long Sitame Rongkhang MEC Constituency Aparman Mission Mudi Committee Sengpon Tanglo. Mission Mudia Song Tumpen Jasamet Pet Rongkhang along Ri along Pini Bang So Committee ke Sengpon along West Karbenglong District Amaipu Kangbura Hanse Chunbang Dorsing Teron Pen ke Danglok Prek Jamari Sangho Tumpen Pini Rongkhang Constituency Aparman Mission Mudi Committee ke Sengpon along Chetong Dunsi RD Do Jotpen Rongkhang MEC Constituency Aparman Maipu Dhunison Kramsa Chunbang Arthem Sing Teron Dun Maipu Protap Hanse Pen ke Danglok Penang Anatuma Phantame Prek Jamar Pupek Ponsi Mission Mudia Song ke Pang Tang Jiapan Mai Tame Pado Pontusi Pin nang alam cingki cingwai pon padulu. Mai ju det apit alohia man pen kacitong dun. West Karbenglong District Mission Mudia Mai Pupen Mission Mudia Song akimanga puthakan parta Rongkhang Constituency Aparman Mission Mudia Song keja jia tumapan komat apansi arpu kepek ponjima pa puthak Mission Mudi West Karbenglong District Amai Pu Kangburahan se tanalam the aju pontu sana. Kangburahan se nili West Karbenglong District Committee President, si nilitum pini dak Rongkhang Hawarlong First Mondol Executive Kiseng Lokapang ni la so melong nili na chitonglo si nili dak Rongkhang Hawar according to phanta pachini ko te Mission Mudi pua hormu bang lalo ilitum klardak sini nai je nilitum hello BJP lo nilitum hello Mission Mudi lo la si nilitum bangke kamatha Parliamentary kachari tumte kamatha chelar nai kamatha chelar lon te det bang da chelar po pen karbia khe do anda chelar po la pen dak Rongkhang mondola BJP karyakarta la pen Mission Mudi karyakarta tumta ningarong po la suateng besi niri tunga kapre kemang do es tame la hello la si non kebangi la si la Mission Mudi hoi pen pustame la si ninghang hang mane Nitum la Mission Mudi East West pen stame nilitum Mission Mudi hoi pen si bang kep atiket piponji la non kebangi MEC election along la si bang kep a candidate aphan nilitum hin pen mission a candidate atuphan kangwai ponji do la si ninghang hang la MEC ke thudu ni tame Mission Mudi long na chirap dun na chitodun te ansu se me parpo Nalitom constituency ko ansi ke Sengdam tanglo. Nilitom constituency ke Sengdam tang la pahlo. First bitung reng thamat senglo, Kopili senglo, Amreng senglo, Hamren lapen Socheng senglo, penatumi bangke Amri seng tekanglo, ke Pinie bangke dak Rongkhang nang senglo, pena bangke nilitum Dwaram la Sengdam po. Basi non baki si dolang da Chinthong dolang. Dak Rongkhang Aparman mai phu la pen chindang man si kang mai paniglo. Rongkhang amai phu bangke alang le donation kramsa president lo apen secretary ke Parthem Singh Teron alang li fansi general secretary arpu pek porlo Rongkhang la Mission Mudi pe nilitum kachingki thama ke ilitum la Rongkhang Hawar along government pen kapang dak la development scheme pen danglok rong so tum ahok pet pen long malong lema so kilang cari pan itu Mission Mudi pen lahai ke claim panji pan itu cingbai pon lahai tepat tu pon la pen ilitum BJP karyakarta la tum stame ahok pet ke claim pen la tum ta avar sai government pen avar sai long malong lema pu lahai pan tu stame ilitum kang thur poni la BJP a achatai Mission Mudi achatai long pen ilitum wansi alang ilitum kan puthon kang thur poni phan nilitum kachisik pon lahai kaching bai pon mek do Nalitum la Mission Mudi ke Sengpon pen nalitum kebangji MEC along karjab dunila person kachisik do man nalitum hin pen. Nilitum la Mission Mudi 5 nong Rongkhang la so constituency committee pen bangke nilitum ke la bang phukile gelong mate MDC la son election ticket ke hang long bangke nilitum kachisik ke sitame nilitum la bang phukile gelong male ticket ke hang bang phutum phan nilitum kangwai dun ko bangke nilitum kachisik do